Abo haino e Tripura rajyo o Tiprasa rok kisu jon la dalal tongo. Nijini sarthoni bagwi, nijini self mane ta hwnai bono rang puisa lobni bagwi tini Tiprasa din Tiprasa no tini thokainani bagwi bibranto phrangwi Tiprasa bai Tiprasa no bulai toklai khlainani bagwi ekta borok section tabuk Tiprasa twtwino Tiprasani hamya sai tongo. Tini masa waise tini khao belai dukhu nango. Chini bagwi chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur sara prithibi kwrwngwi Tiprasani kok sai tongo. O hao Tiprasarok chwng Bharat bai jokhon agreement wngphuruni simino chwng o hao satok pitok khaijagwi phaio. O kokno tini London o sai manikha. O London o tini Britain o sai manikha. Sara prithibi thangwi sai manikha. Age kebo thangwi sai manai kwrwi. Chini o Tripura rajyo o Tiprasa chwng justice maya wng tongmani, chwng bini rape khaijak tongmani, tini bo chwng kok tisai maya wng tongmano, chini bubagra Delhi o thangwi kok saikha. Ei Tripakhik chukti khaikha, Bharat sorkar bai khe Tripura rajyo o chini o thangwi thanani hwnkhe chini je na manthai sokthai obo chwng mana nangnai. Oboni bagwino Tripakhik chukti chwng chini bubagra khaimani yagulo tini sa jora twi prai almost 2 bochor wng thangkha. Tabuk sa jora twi agreement khaimani kuno implementation khaijak ya. Belai dukhojonok. Ei jagao tini haino hai central government sai tongo chini kuno apotti kwrwi. Phiyaba chini hani kisu leader rok, kisu montri rok obno bada khairwi Tiprasani bisingo no thangwi bada khairwi. Obo borokni isa tingya. Borokno bui dagio. Norok obo thangno mana khaidi, borok mana khainai se. Ei, o thangni swngwi de, hwnkhe swngwi nai borok. Aboni bagwi norok nukkhna, tabuk khoroksa borok tamo kok sa? Protibad, protishod, protirod, tamo bini kok. Protibad, protirod, protishod. Tamo sana nai bo? Tamo sana nai? Ei Tiprasa bai Tiprasa no bulainani bagwi, Tiprasa bai Tiprasa nasnani bagwi ekta chokranto chalogwi tongo. Mananiya montri nang sana muchungo. Nwng nijini borok bai nijini bulaina thangkha hwnkhe nwng sabai party khainai? Nwng sabai party khainai? Ei phatar hani phainai rok, nono tini bo khwnao yakarwi mano. Tini nono TTAADC election jora wngwi nono twi guri tongmano. Phiyaba TTAADC election paikheno nini nam ostitto tongno tongya, nwng chinta khaidi. Nijini borok politics ta khaidi. Nijini borok politics ta khaidi. Nini jati tongkha se, nini dopha tongkha se, nwng salsa politics khaimanai. Nini ha tongkha se, nwng salsa politics khaimanai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng ma bujinai. Bwskang 2026, bwskang 2026 o chwng haini hai Tipra Motha sorkaro phaibirai TTAADC haphang, obo kunu sondeho kwrwi. 28 se 28 ni sama sana nanglak. Chwng 28 ta 28 ta naglak. Dui tinta chwng borokno bo ri rwono. Dui tinta rinai chwng borokno bo. Chwng mankha khe ADC o khe Bidhan Sabha o council o bahai khe birodhi khe chanai ba masa musu narwgwi rwano hai se o borokni musuman borokno chwng yakar joto naglak. Ang bai mananiya montri 28 28 chwng naglak hai se, kintu sorkar ni chini ni phainai obo 100% confirm. No nukkhna. Waisa o chini mananiya mukhyamantri Jompui Jola o, o nukha bridge gana o rignai bagnai khutung bagnai borok borok ye sema. O waisa Mandai bazar gana borok ti ekdom pura. Aro Khumtai o phaiwi gari accident tongmani swkang Tipra Motha rok buo hwnwi prochar khai tong phaio. Chwng thangwi swngwi khe ulo chini honorable MDC tong Ganesh Debbarma. Thang phai kha, chwng thang kha ekdom nogono. Acha phona nokno bujak wng khnamani, bujak wng khnamani. Bujak khe ko sir ni sao. O gari bwsano kwlai kha kha hwnkhe ba dukhu mankha ta. Ni se nang kwlai dukhu ma manse kaslai o BP ni song thanglai photo bulai tiri atri no abono no focus khaide mane tabuk khe hala chakha chwng Tipra Mothano case nani suju mankha ta. Boni kunu kwrwi tabuk Tipra Mothano baki case riwi phasao riwi o agini purana CPM amani kaida khaino jono hai hai case o phasao rinani bagwi chesta khai tong. Takhuk Bipin songkhe wansuk ta, ano waisa BJP borok so. O Bipin ba koidin o BJP phaikhe no CEM rwnai sajak kha phu. Ta BJP phaikhe CEM rwnai sajak phu. Hwnkhe yang koti kwrwi kha ta cholimani gari chaka 20 kha bo 40 choli tabuk. Ang khe bono swngna muchungo, bono se vote bachanani kwpal bini a koso ba aro general abo. Mabo ke general abo. O Jompui Tabago vote bachanai phai pho ang khnamani Mandai rogo vote bachanai kaprai tong pho. Bacha phai di to Tabago chwng nono most welcome khai bai si. Vote bacha phai di pai thani. Oron Tiprasa aswk kobor ya aswk chwng sabono vote nai diya chwng jotesto sai mano. O tai saman se sabai jai yakho. Yang ti phaikha kasle bo jagani manoniya mukhyamantri phaiphuru Gulagati ni ti phaikha gari burung burung. O tokhoni Champanagar ni ti phaikha, Mandai ni ti phaikha, Choilam ni bundo tongo. Abo se bwswk borok bang male chini omso to bono bangya. O ayang lamani khakra o jingna boroni. Bo jaga program khai do male goli o khai goli goli. Nung nukha goli aro, a bridge lai nung nukha goli chikon sa. Aro nung photo bui kasle ba mar khari phunuk ekdom manoniya mukhyamantri yak romwi Tipra Motha tabuk kwrwi kha bo joining khaimani. Swi naimani khorok tamno no, mane 260 jona san thik kha bro. Khorok tam tongo ang khnakha. CPM ni khoroknwi chini Motha age khainai bwrwi khoroksa tongo, bo thangjak ang nukha. Bo aswk sakha. Khorok tam, khorok tamno no 260 family ni swnam khikha. Khub chwng khus khe manai kha le, sabo sabo tong mani kwrwi ta, masa bono siniya. A masa no dui bar, tin bar join khainai borok. Khwnai tongdi do. Khwna tongkho, 13 tarik o sita tam rok ni moha misil, moha joining khu. Ang aswk khe o bono tehe joining khai pinai. Tin bar o joining kha o borok. Khorsa khorsa bono joining tin bar nai. Taisi election gana bono bo tehe diyo nai. Om hai khe no wansuk tei borok khe wansuk tei ro bwskangni ADC o chwng vote painai hinwi wansuk ta hai se. Borok rok aswk kobor wngliya. Borok khe wansugo, borok hai mangno wansugo. Borok khe dalali ble, buino dalali hai ma tongo. Joining khai khe rang rwtena phu, hai phu. Duniya ni paire problem phunugwi nai. Phiya ba Tiprasa rok bubagrani yakarwi thangya, abo chwng tini bo srai srai, age bo srai srai. Chwng tini mo chini 3 number, chini 7 tarik ni simi, chini o Takarjala constituency ni bisingo chwng joto jagao no chini khutong bago tini Tipra Motha ni wngwi chwng joto no tini team gathering khai tongo. Puila ni dino khaikha chwng Komondo Club o 7 tarikho, 8 tarikho khaikha chwng Montfort bazaro, miya hwnkhe Takarjala bazaro khaikha, Takarjala Lampara Chomoni o, tini Jampuijala o, khwna haino hai Amarendra Nogoro chwng khai pinai. Chini borok tini uansukno bango, miya uansukno bango, Komondo Club uansukno bango, nok nukhna, media rok nukhna. Protek din chini bolong bolong borok hai se. O BJP rok hwnkhe jeswk phano baknai se rang baknai, 25,000 rang baknai poito dui nai khe borok, borok phaijakya. O nukhna chini manoniya montri Bikas, bini area o no rang 25,000, 25,000 nani joining khainai phaimani rang phano nana soya chini borok bo kobor no. To chwng thangya khe nung borok bo. A se bejani borok khorno khortam tubui 6,000 joining khaikha hinwi sabai. Borok aswk family khe bwsai man. Joining khe 6,000 po, family khe 2,000. Ogo khaiman manjak kha tabuk nokol khaiman kwrwi ba, nokol khaikhe ba, borok mana ba, ai bwswk se khe uta pura sama hai. Voter hwnkha khe 600 voter kho, 6,000 voter phu, family khe 2,000. Ai, sorry. Ha? Ei, amtwi no. Hwnkhe ba, wano singsa bwle. O, ei, borok ni kha khusi. Borok hwnkha khe, borok se family se borok khe bangwi tongo. Tatal manjak kha ta. Hwnkhe omo hai khe choli tongo, kwbangma kok tongo, haiphano tei saliya. Sajani kwbangma tongo. O chono tabuk hwnai rok, o taising mamma, taising sabo nukna bwle norok, o magni maktham rok. Tabuk ai ma tongo Gondasoro ni ex MP, ha? Bo tei lagam hin, age MP wng tongjakma ba, hwnkhe last 2000, iko o 24 o ticket manliya, o ticket maya da tei tabuk bo joliban gorok goti kwrwi Maharaj waisa joli o, Kriti Devi Singh chini Maharaj waisa joli o, chon joli tam khainai de, thangwi swng tong Amit Shah no, Manik Saha no swngdi, tei chon bo joli bana, tei Maharaj no joli, bo ticket maya se Maharaj no joli jago. Hwnkhe uansuk nai se, tamani Maharaj ni bwswk power tongo, abo nwng buji sidi ta. Maharaj ni MP tongno bo tamoni sa. Thwikhe thwi thwi samani muitu man bo. Tam sal thwikha sala. Mai nuklo swi swi mane, om tini bo se bubagra bare dong khlai kheno. O, bubagra bai se, oke no Bangla medium channel tam sati, Jumia family, Jumia poribarer ছেলে, Maharaj বাড়ির ছেলের সঙ্গে তক mane lorai hai ta ko. Tamo lorai khe tong bo bai sala. Tamo lorai khe to, bubagra MP bo nangya, minister bo nangya, bubagra, bubagra no Pradyot Kishore mane Pradyot Kishore no hai se. Delhi, Amit Shah tini bo ringwi ma tongo uansuk nai di. O Reboti no ta bo ringna nangya, kibo siniya, borok kunu bubagra bai tulona khainani kwrwi. Romon gari kajak. O chwla rok khe meeting phaibo aphai yajak. Hingke chwng bwrwi no hamjak sinai bwrwi hai ba. Chini Tipra Motha bo nai nai mani. Chini warriors rok, chini bukhuk songno tini sa jora chini panda, chini program, chini bubagrano hamjak thani ek number kom ya, chini joto se kwbang bwrwi rok hai se. Norok saimano, rignai borok kaninani bagwi onek borokni thwi yona nangkha o Tripura rajyo o. Ek somoyo chini culture, chini kanmung, chini chumung kwmai thang nai tongkha. A jora o TSF, TUJS rok andolon ma khaikha rignai borok ma kaninai hwnwi. Abo bwswk durbhagyo sai de man. Kunu dophani traditional, kunu dophani kanmung chumung, chini dophani kanmung chumungno pogwi se buini kanmung chumungno chwng nai thika. Ang nugo chini nana sono bage, rignai timbe hwnwi kanlaio, sari kanmani nugo kwbangma chini para amchai bo tongo. Sudu Agartala sohoro simi ya para amchai poito sok paikha. Abo jorao rignai borok ma kana hwnwi andolon khaimani yagulo college o, school rogo rignai borok ma kanikha. Tini o rignai borokno chwng taibo haino hai chini culture no preserve khainani bagwi, chini tradition, chini kanmung chumung romwi nadani bagwi, taibo kuchugo tlangnani bagwino tini TTAADC hapang ni uddog bai tini chwng nogo nogo jotoni nogo no khutung baglaiwi chwng nijini muchung twi khaiwi rignai tagwi norok chini culture chini tradition narwk hwnwi se TTAADC hapang tini chini Tipra Motha chaitiyogwi chwng nogo no rwlaimani. Tini basa basa borok rok Tipra Motha rok khutung bagmano allergy wngjago. Tipra Motha rok rignai bagmano baksa kena wngjago. Tamoni bagwi saidaman age 15 bosor CPM chwng tongphuru khe tangwi bagwi maya wngsa. Tabuk Tipra Motha rok bagwi bai, bahai khe bagwi man ni uanajago borok bo hai se. Obo wngkha chini hamjakmani tei chini nasikmung belai kolok. Basa basa rang tongphano bagwi maya. Borokni uansukmani a jaga sogwiya. Chini rignai, chini risa, tini sara world, sara prithibi o tini thangwi sogwijak. London hai jaga o chini o rignai Tiprasa rignai no bui naithokjagwi tini ma swngo. Delhi hai jaga o thangkha hwnkhe chini o tradition, chini o je culture, chini o risa, o rignai no kanjak nukha hwnkhe borokno phai ma swngphai norok bo jagani. Obo chini gorbo. Obo chini gorbo tini chwng. Aboni bagwino o gorbono, o chini pride of Tiprasa, chwng Tiprasa wngmani o gorbono chwng kundino phano nosto khaigwlak. Tipra Mothani ideology, Tipra Mothani uansukmung kaisano tongo, Tiprasarokni future no, Tiprasarokni constitution no save khainani bagwi chini thinang chini bwsa bwtwino chwng safe jagao khlai khlai kwlang thanani, obono Tipra Mothani nasikmung. Jotono rwna muchungo ani yak bai. Jotono rwna muchungo ani yak bai. Je bachajak rok bo manai, kuno aswk maya no nok ta kiri di. Ar thajingo sama hai kwnwi ta nalai di. Khoroksa kwnwi nawi tei khoroksa maya khe bobo bwkhao dukhu nangnai. Haini bagwi jotono kaisa kaisa no nagra di.